Om, jangan lupa bismillah. Are you ready? Are you ready? Oke. Jadi Kadesa di rumah Mak Uding. Anda sendiri. RT Rejek. Ayo.